Vamos a hacer la auscultación de las carótidas. Primero voy a localizar dónde es el pulso. Primero lo tienes que palpar. Ok, ya lo encontré. Igual tiene que ser del lado contrario. Okay. Donde puse mis dedos tengo que poner el estetoscopio para poder escuchar. Pulso carotidio sin soplos agregados, con buena frecuencia y sin datos de ingurgitación yugular.